Tugas utama seorang ayah, lahia anak, malahian bini, jan jauah. Pacikan kapalo, ndak muah lahia anak awak tu, ka dioperasi dek doktor, ampuih kapalo tu. Tapanjuik anak di bawah tu. Kok indak dek Buya, anak e malahia, bini e bapariah. Inyo di lua bakok-kok. Aduh. Oi, urang Kota Solok, mau sampai urang Kota Solok, kecek ka pulai wak. Jo, ambo kalau masuak ruang basandi jo, tolong Ajo duduak di kapalo wak. Awak ka minta maaf ka Ajo. Sabuah operasi-operasi tu. Kadang-kadang ado suami nan dongkol ka awak. Urang bermasalah malahian, bermasalah mati karano doso. Baa payah angok e kalua ngko? Dek doso banyak. Baa payah mati ngko? Dek doso banyak. Baa mangko payah anak kalua ngko? Inyo mangicuah suami e, HP bakunci taruih WA e. Ambo dek urang ni induak kini ko. Pulang ang pulai, santa bang, laki wak pulang. Ndak setan bajalan. Kek ambo sandiri pernah cubo dah. Tunggu sabanta ko, ya anak wak pulang. Oh, kanciang paja model, masa dibuah di bawah. Bini dia rancak pado kau lai mah. Iyo, awak lo ka diajak-ajak. Tu kan tando tu. Urang kalau takuik e manelpon di adok laki e, tando tidak baik urang tu manelpon tu baik. Iyo tu, je mana. Cak taruih tarang ni, Bapak Ibu. Kalau ndak apo, Bapak Ibu, istri anda, kalau HP ndak kunci, tapi di WA tu je bakunci je. Ha, hati-hati. Bertanyalah ke hatimu, ada apa dengan istriku? Kok WA e bakunci? Ha. Beko hamil, anda selingkuh, selingkuh via WA, selingkuh, oh, via HP, anda selingkuh. Wakatu malahian, anak sunsang, karajo sunsang-sunsang, untuak manganduang. Ha, ndak muah lai, babalah pawe bae. Operasi, ha, tu memang jo. Awak ka malahian, siko ajo duduak. Di bubun-bubun awak ko, awak minta maaf jo. Awak ajo lah basalingkuh, asa namo ko ajo. Kalau awak lah sakik, minta maaf, awak muah maaf. Andai maaf ko jan ko bubuek dah ko nah. Indak jo, sakali ko mamanang. Itu kawan wak samo sakolah SMA jo jatuh cinta pertama. Nah, jawab jo, nelpon-nelpon awak tu, awak layani. Kini lah taraso sakik, sakik e, pauik ndak muah lai anak, kiro e bermasalah dengan suamimu. Pi kok suami selingkuh, baa tu ko, tu biaso e tu nyo. Kacadiak ungku je tu ye. Baa namo ni? Apa urusanmu? Tapi kalau urang perempuan, apapun yang dibuek tanpa izin suaminya, dosa. Tapi kalau kami, apapun kami buek, ndak perlu minta izin ka awak dah. Ndak benar. Walaupun laki-laki, walaupun perempuan, kalau selingkuh tetap haram. Lah sanang ati awak tu? Kecek ang pulai awak tu, ojo. Kalau ingin masuk surga, pertamo batunjuak rumus e. Ingin ibu masuk surga sanalah kau. Iyo bana lian muah awak masuk surga sanalah e. Caro e mudah, senangkan suamimu di hari tua. Lah tuo suami awak tu, senangkan perasaannyo. Jo, tu, pensiun ajo lai, manimo jo lai. Alhamdulillah lai. Sawit awak di Pasaman 4 ton sabulan panen ajo. Anak mo kalah tamaik kuliah jo. Kontrakan awak di Medan, Pakanbaru ado 30 pintu, manimo jo kini lai jo. Iyo, kok baitu baanyo jo. Tu, si Dewi tu jo, baranak sorang baru jo ampulai mati. Kok nikah jo nyo baanyo jo. Tanyo je, Bo, kiro-kiro ati kami laki-laki sanang mandanga tu pangusuah? Ah, masuak sarugo ibu deh. Alah, nan tantu lo kami ndak kamuah ni tu, Bu. Kalau mode tu usul, amuah jo kami tu nyo. Lah. Apo ni, Bang? Ado aja ni awak, iyo je. Beko ambo pi ka Piaman ini. Lah, bapak nan di lua, nan di dalam, jamaah PKDP Kota Solok yang sangat ambo hormati, walaupun kito di Solok mangaji, Bu, tapi raso di ambo raso di Piaman ni, Bu. Ado urang Sungai Limau, Pak? Ado urang Singgiang? Urang Tujuah Koto? Hai, urang Pasa Piaman, Kampuang Dalam, Limo Koto ado? Barati dunsanak. Ambo urang Koto Kampuang Dalam, Bapak Ibu. Lahia ambo memang di Kabupaten Agam Tiku. Kalahiran ambo, ambo tanah darah ambo urang Agam. Asa ambo Ponalam lo ni, ambo di Solok namo bayan tu induak ambo lahia tu ni. Ambo urang Koto Padang Manis. Ha. Ayah ambo urang Piliang Bungo Tanjuang. Ado urang Koto, Koto suku ni. Di ma Koto Padang Manis tu? Ah, Mak Tepan, Mak Nuri tu. Ah, itu dunsanak kito. Ah, barati lah dapek dunsanak musiko ko mah. Ah, singgah bisuak di Piaman bilo pulang. Imau Muhammad Arif di siko. Ambo di ke SMA 2 dakek rumah Bu Lenggo kini, Imam. Pariaman. Lalu bagi Bapak Ibu yang ambo hormati, urang Solok, bukan urang Solok, urang Pariaman nan tingga di Kota Solok. Ambo bangga diundang PDP, PDP Batam undang ambo, Dumai, Duri, Jambi, Patanggo ka Palembang, Bapak Ibu. Ambo bangga jo urang Pariaman ko. Kenapo? Ambo bisa mangecek taruih tarang aja. Cuma tadi ambo kecek, suruahlah ampun lewat tu lah tuo baliak babini, ndak ka bamuah-muah gai. Suruah je lah supayo awak masuak sarugo. Yo. Nah, lah sainggo, jadi tugas apak tadi tu, maabangkan. Ma nan payah tugas ayah pado tugas induak tadi tu? Induak manganduang 9 bulan, ayah lah lahia, maabang aja dak pandai. Ah, sudah abang tu jo bisiakan ka anak tu. La ilaha illallah. Ah, kok lai ka bariman anak yuang iduik. Pi kalau ka kapia mati kini. Cak mati jo pado kapia. Masuak awak ka narako dek ko. Kalau gara-gara anak awak kapia. Tu bisiak terakhir sudah abang tu. Kau padusi piak, kalau lai ka mukmin kau piak, kalau ka ikut suruah mantian tagah Allah, hiduplah engkau. Pi kalau ka kafirnyo, ka malawan ka ibu baponyo nak, matilah kini-kini. Kalau mati tu dapek sarugo tu. Pi kalau iduik, kapia masuak narako, awak dibawa masuak narako sendiri. Jan urang baranak, awak baranak je. Kecekan ka mati atau iduik. Ah, kalau lai iduik, ah, tando lai ka bariman. Kalau kecekan ka tadi, kalau lai mua bariman, lai mua Islam, lai mua ikut suruah mantian tagah, ah, iduiklah nak. Pi kalau ka kapianyo nak, matilah nak. Ah, mati tu mah kalau jo ka kapia. Tu caro e. Tu urang laki-laki tambah ilmu sinan. Jan beko urang abang awak abang je. Pi jan dareh nah, tasiwi dareh induak dengan apo indo sabuik no. Kadang ado mintuo apo indo sabuik no, mati-mati ah tu. Nan tu dah mak lah, dah lambuian baru mak leh. Kalau bacakak macam tu. Sanak ambo, apak-apak dari luar dalam yang menghormati, lalai anak tugas ibu deh, malengah jo manggadangan. Kami laki-laki, bantiang tulang, peras keringat, ka mano-mano mancari rajaki untuak manggadang anak. Kito laki padusi mamaliharo. Ndak siang, ndak malam, bilo manangih sagalo karajo ditinggaan. Lalok malam ndak cukuik rindu induak ambo ko tu. Lalok jo malam ndak cukuik doh dek baranak, model tu ndak. Lalok lah, yo caliak lah apak ang lah jan 11 ari alun jo pulang leh. Waang manangih juo, anok lah nak eh. Sadang anu tu pulang apak eh. Iko usah-usah aja. Lu lalok ko lai doh, lalok aja jo ko si Buyuang baulah. Inyo dek latiah siang ari karajo ka pasa manggaleh balinda sagalo macam, mamanjek baruak jo kambia. Ah, lansuang aja tatilantang rumah lalok. Caliaklah abang manangih, caliaklah abang tu, ha, lah takangkang je. Lalok lah, leh, abang lah bakaruah abak tu, ha. Tambah dareh anak ko tangih dijago dek abak. Oi, ajo, jago lah, ajo lalok je, ajo caliaklah si Buyuang ko baulah, ha. Takajuik laki, ah, dek kau ko, ah, si Buyuang. Apo bi waden lo leh? Kau lalok lengken. Ah, dek lai. Ayo. Shh, shh, komen ya. Shh, shh. Anok, anok, setan. Yo, namonyo urang laki-laki. Ndak anok, ang? Nampak dah ado latiah. Ado kalah lah urang tadi ko mah. Yo, bampok kalah lah. Ke anak baliak, nak. Nak jo anok, anok, nak jo anok, anok. Anok lah, leh. Tambah dareh pakiak pajak. Nak jo anok dalam biaso tapek tu, ya. Aman dengan kalau biaso tapek tu, tibo induak, ah, tu bantuak e ajo, baru bawai pajak, alah ka balam buih je, suak tapek. Tu yo dah tantu ajo mamandang dareh tangih lah. Dia suak anok tambah dareh tangih mada. Lu jodoh, lu jodoh, lu jodoh. Ah, kecek bini, apo be awak lah liak. Kau nak awak? Bukan, dia takkan tua. Manganga aia haluih ka rengkang. Wah, gilo, abak ka rengkang tu, ado kantuak, eh. Tu bantuak abak ang, ando lah, ando. Abak ang manggabo dah. Tu mujuak dari lambuik ni, ando lah. Jua dibaleh tu dua. Setetes air susu ibumu sampai detik ini alun tabaleh. Diagiah ongkoih pesawat dari ka Makkah 14 juta pulang baliak, Bu. Ongkoih ka Makkah 14 juta pulang baliak, Bu, pai umrah. Tok hotel 5 juta, 19 juta, keuntungan travel 2 juta, 21 juta, yang lain-lain kanai 25 juta. Nah, pailah, diagiah ongkoih untuak induak awak tu ka Makkah, haji atau umrah, alun tabaleh jaso lai dunsanak. Abak tu bantuak ka lambuik tu, satapek kan? Kalau dipacik ligi, ano aja. Dipacik di ligi aja lo, diangkek lo. Ano anda? Dia lambuik aja, Pak. Ah, kalau induak anda dengan sentuhan lembut, nah, ano lah, nah, abak ang lah manggabo nampak, ano. Ano lah, Wak. Ah. Ah, sudah manyusu tu lah kanyang laki pagi den talalo. Jago, Pak. Ka lalok jam nya. Udah dari ka rengkang, ah. Ada jadi susu dak do, dak do mah. Ah, rengkang. Masya Allah. Bapak Ibu nan di lua jo dalam ini perjuangan seorang ibu. Lah gadang anak tongko, lah kacak langan, lah bak langan, kacak patih, lah bak patih, nyo lah kayo, nyo jadi anggota DPR, nyo lah jadi polisi, nyo lah jadi tentara, nyo lah jadi urang, lah jadi jadian, kaye. Jadi jadian. Rumus marantau, Bu, kalau ingin razaki banyak, kalau ingin iduik salamaik, hormati orang tuo. Telepon urang tuo tu, mau tanyo ciek lu. Kalau makan ibu nan agak lamak di Solok ko, lai pernah takana induak awak, Pak? Sediang makan tu takana induak awak. Induak awak, Bu. Kalau takana induak, Bu, kalau maningga induak, tolong sadakahan nan lamak. Ah, nan katuju di induak awak, induak awak katuju bana dinyo sapadeh lauak ko. Ah, mandoa aruih buek sapadeh lauak. Takah tu ajaran tuo-tuo dulu. Baa buek sapadeh taruih jo ni tiok badoa ni. Abak awak kan suko sapadeh kato dulu. Tu awak buekan sadakah untuak inyo. Di mandoa, Bu, sagalo nan dimakan urang rumah awak, itu sadakah untuak maningga. Awak ningga manuju ari. Wakatu manuju ari tu, siapopun urang ka dapek nan minum aia putiah ko sagalai, dalam manuju ari, aia putiah sagalai urang punyo rumah, sadakah untuak urang nan maningga, untuak ayah tu induak tadi tu. Jadi haram-haram Allah, haram makan urang maningga. Benar, bilo? Wakatu mayik takampai di tomah, haram makan. Induak awak ningga di tomah tu lah jo, ndak buliah makan tu nan jo. Tapi manuju ari, manuju tujuah, maratuih ari, tiok ka bulan puaso, tradisi awak sabagai urang Minang, ka bulan puaso, takana di sagalo arwah nan tuo tu. Baru sanak masiko lai ado takana tu. Lai takana-kana arwah induak awak, Wak. Ah, santiang awak tu. Kini titi gulo paja sampiang tu, ah. Lah mati lah, pi bakaro. Non doa lai, bid'ah. Urang muncuang malatih bid'ah barang. Tahu ka induak sanak? Di sumpahan arwah, arwah tu dibagi dek Tuhan untuak pai ka rumah. Ari ka bulan puaso, patang Kamis Jumaik, arwah tu kalua. Dicaliak e manga karajo urang rumah. Itu mako urang tuo dulu, patang Kamis malam Jumaik tu, Pak Acok badoa salamaik surang malin. Lai tahu awak tu. Kini baa bid'ah urang doa tu kecekan. Oi, sagalo urang induak je lalu. Urang mandoa-doa tu bid'ah awak kecekan tu nak? Haram awak kecekan tu nak? Mau kalau urang jawab mau pulang ni, Pak. Alah, jadi dunsanak ambo, sadoalah nan hadir, Nabi kini lanjutkan caritonyo. Ai isi kaji tadi tu ko, "Wabil walidaini ihsana," dengan duo urang apak berbuat baik. Selesai kaji. Nabi beranjak 25 tahun nikah dengan Siti Khadijah. Dan umur 40 tahun, turun "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Dan Nabi resmi menjadi Rasul Habib Mustafa Muhammad, Nabi besar Mustafa Muhammad. Lah manjadi rasul Nabi, baru Nabi bertugas mambaok manusia kapado jalan Allah dengan sipaik nan ampek. Apa itu? Sidik, tabligh, amanah, fatanah. Benar, sidik, tabligh, manyampaikan yang hak, amanah, dipercaya, fatanah, cerdas dan cadiak diplomatik dalam kehidupan. Itulah dia Rasulullah. Umua 51 tahun, Nabi dibawa oleh Allah ka Sidratil Muntaha, Isra dan Mi'raj, mandapekkan sumbayang 50 kali sahari. Maaf, Ibu, masalah sumbayang memang ndak babahas sekarang, itu nanti kajinyo untuak Isra dan Mi'raj. 3 bulan, Ibu. Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. Nanti 27 Rajab itu Isra Mi'raj, baru dibaco tentang baa bana kisah Nabi Isra dan Mi'raj itu. Nanti kini ambo ndak akan mambaco masalah sumbayang. Cuma akan mambaco tentang kisah Rasulul Habib Mustafa Muhammad. Lah bara umua Nabi ko? 51 tahun. Selanjutnya, Tuanku, umur 63. Bilangan salasai malaikat mauik datang, Rasulullah maninggal dunia. A nan dibaco dek Nabi ka maningga ko? Ndak la ilaha illallah, baco Nabi doh. Ndak Fatimah doh. Wahai Fatimah, anak cantik, tidak. Wahai Khadijah, Aisyah, Maimunah. Ndak itu doh ko, ndak istri doh. Kalau ambo, Bapak Ibu, ya, kini ko kalau datang panyakik, mungkin anak ambo takana, anak ambo nan paling gadang, nan paling gadang di pesantren, samo jo anak ungku tu. Nak, weh lah, Abuya ka barangkek dia. Tu model awak tu. Kalau Nabi ndak ka maningga, ummati, ummati, didanga dek Fatimah, talingo ko ka muncuang Nabi tu, tu maningga. Ah, kecek Nabi terakhir, ummati, ummati. Ka bapulang ka rahmatullah, ka barangkek di dunia, nan takana di umaik e. Yang hebat nanti jo tibo di Yaumil Mahsyar, Nabi partamo dibangkitkan, dan Nabi tu juo batanyo, dicaliak Jibril, tu bangkik Yaumil Mahsyar, Jibril, Mikail, Israil, Israfil. Ya Jibril, ya Muhammad, ma ummati, umat saya mana? Saba lu, umaik beko, umaik ang tu. Ndak ado lah, umaik den dulu. Wah, wah, ang tu tantu nyo Jibril, tantu nyo umaik den mah, urang Solok mah, urang Piaman. Nak muluik Nabi badikia tu, badikia tu, Bapak Ibu, bukti cinta ka Rasulullah. Dek wak cinto mo siang malam. Taranum tu irama cinta. Ongongonggo, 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 ongongonggo. Ah, itu kan taranum. Taranum tu sunnahku, at-tarannumu sunnati, baramalo irama taranum tu sunnah aku. Baa tu, karano taranum tu malambangkan cinta dan sayang. Awak kalau sayang ka anak awak, anak tayang tia, tanak. Anak tayang tia, tu, no. No, pela dadang, no. Anak bajadah badulo tia, tu, no. Dek sayang wak mandeh teloh wak. Yo sajalah itu dikit, "Assalamualaika ya Zainul Anbiya'i." Ah, tu ngomong, oh, banyak ko. Ah, tu taranum bae namo tu mah. Di dek sayang urang Piaman ka Rasulullah, maka kito bataranum sahari samalam, dijapuik dari tujuah koto, Bapak Ibu, urang siak sabanyak ampek pasang, salengkap jo ungku tadi. Ungku dak tu, ungku dak tu, Bapak Ibu. Ungku tu ketua MUI Kabupaten Padang Pariaman. Cewek sumbangan jo ungku tu. Sabananyo ungku tu ceramah tadi nak, Bang. Tapi balai, karano ambo anak ni nampak deh, untuang kue lah, kaja. Jadi nah, aja, Bang. Ambo ko iyo lo, kek bisuak deh, ambo manga, Bapak Ibu. Ambo sudah ngaji ko jam 12, ambo maninggalkan kota Solok manuju kota Pariaman. Nah, bisuak bilo ibu ka Pariaman, singgahlah. Nah, tamaik ko dulu lai. Nabi baru maningga. Tibo di Yaumil Mahsyar, Nabi tagak. Caliak sakaliliang malaikat, ndak ado umaik surang lai. Nabi protes, "Ma ummati, umat den ma nyo? Ma umat den?" Saba, Muhammad, sabanta lai, Muhammad, umat. Oke, masuak ka sarugo, tibo dalam sarugo, ndak ado urang surang lai. Babaliak Nabi kalua lai. Cek, "Eh, Muhammad, ka ma Muhammad?" Dia kalua lai. Manga ko di sarugo, tantara, ndak ado umaik lah, ya. Lah dalam sarugo, anak bidadari yang cak-cak, kalua lai tu. Alah tu Nabi cinto ka awak, lu nado nampak di sarugo, dia doa baliak kalua lai tu deh. Alah tu Nabi ka awak. Awak baco salawat, malah ka Nabi lai. Ndak ado baco salawat. Kalau ndak ado sumbayang, ndak baco salawat, timbul tu. Dek sumbayang atau la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lagi dah, at-tahiyatul mubarak. Ado nan cendek, at-tahiyatul mubarakatuh, thayyibatu lillah. Kadang-kadang awak lo nan paniang dedek, awak ang namo. Nyo samo sumbayang jo awak, pilokan at-tahiyatul mubarak. Pandai udah di tangkok, dek awak ang kancang dah tangan ang. Ai, jan usir lo, jan nak, bia nyo ilmu mungkin takah tu lo. Ambo pernah tanyo dulu, "Baa kok acok nan gagik tu, Mak?" Manggagik atok tu, diang. Ambo pakai lo gagik acok tu, eh. Pangan awak tajam kato ngan gagik, manga Tuhan nan gagik. Ngan gagik, itu kaji dia lah. Jawab aku, awak gagik, eh, ado kaji tu. Balipek tigo, ini satari, Bapak. Ambo yakin urang Solok ko tarikatnyo satari. Yang karajo tu barangkasa balipek, yang sabitah tu buliah malipek, sumangaik auih jo lapa balipek, balipek ko batinggalan sumbayang, ndak batubuah, ndak banyawa, ndak basumangaik, tingga Allah, Zat, Muhammad, sipaik, pulangan sipaik kapado Zat, tu mako takah ko caro jo, ndak manembak lah sajo. Makanya tu pagak itu mana-mana. Ah, ya tu, baa lagi ni kau. Subhanallah. Ilmu tu payah, ya. Baa diandai tu, diandai bodeko. Ah, baa lagi, payah lagi ni, mah. Ah, nyo bodeko teh, dilakukan, jadi, asyhadu an la ilaha illallah. Hadis sakali tu, asyhadu anna Rasulullah. Kok indak at-tahiyatul mubarakatuh salawat. Urang di sampiang, di sampiang, eh. Dek awak ang. Lah, bialah, Bapak Ibu, kok acok ge gagik, eh, dek mak, bialah. Mangalo awak usilkan ilmu, eh, ado lah dek mak. Cuman nan di awak urang satari gagik, eh, saketek, Ibu. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina. Alah, jadi tu. Acok nangko caliak urang sampai. Kalau urang padusi, baa bantuak, eh, nyo pakai talakuang. Tu mau monyet ojek talakuang, kan? Ah, nampak dek kuciang, disembar kuciang, kan? Ambo kancang. Nyonyek tangan mereka. Ah, ndak lah, tu lah, Bapak. Jadi, hakikatnya adalah mantiadokan wujud diri, tanyoan kaji ka guru masing-masing, nan ma nan mangaji tarekat, nyo balipek tu bakaji, Pak. Ah, yang karajo tu buah nan kasa balipek, baa balipek, eh, kaji api nan tanyo ka ungku tu. Nan kaduo, yang sabitah tubuah nan aluih, balipek lah sumbayang tu, baa balipek ko batinggan, baa caro tanyo ungku tu. Atau tu, Sumangaik, auih jo lapa, ngilu jo paniang, nak pakai lah sumbayang auih lapa, ado urang minum tu sumbayang pado awak. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Ambo dah sadang mangaji, ambo anu sadang sumbayang, ambo. Ah, ini Bapak Ibu, akhirnya ambo caliak awak takantuak. Lah takantuak awak sadang ko. Sangado baleh nyo takantuak lai. Lah 2 jam satangah, lah bara jam ko. Ah, lah sajam 29 minik, ah. Manji, ah. Ah, bilolah Bapak Ibu, ndak baa lamo tuanku, kan sakali-sakali kami nyo mah. Iyo, lamo sangajo, lamo program, Bapak Ibu. Ambo kalau ndak sampai Nabi maningga, tuanku, ndak sudah Isra Maulid Nabi. Kalau Isra Mi'raj, kalau alun babaliak di ateh langik lai, Bapak Ibu, alun ka sudah Isra Mi'raj. Mi'raj Nabi tu harus tamaik Nabi malongka langik nan katujuah. Kalau Isra Mi'raj, Bapak Ibu, harus dibao ka ateh langik. Harus malongka langik nan katujuah. Isra Mi'raj, sudah Isra Mi'raj. Nah, ambo Isra Mi'raj tu kan kitab Nabi, Bapak Ibu, sampai dibao ka ateh langik lai, sampai ka Hadratil Qudusiah, sampai ka Allah. Ah, tu baru Isra Mi'raj caro jarah. Isra Mi'raj, Isra Mi'raj lah tu, ngampan pitih lah, sudah. Siang-siang je ceramah, apo ceramah, ceramah ngampan pitih. Salah tu, Bapak Ibu. Lah, akhirnyo Rasulullah, kito ambil kesimpulan dengan Maulud Nabi ini. Mari kito pertahankan caro model ko. Kok dikecek urang awak bid'ah ge, apak-apak, ajo-ajo, uda-uda ambo di lua, ndak masalah. Bid'ah hasanah namonyo awak. Bid'ah nan diagiah pahalo oleh Allah Ta'ala. Tapi kalau awak buek maksiat dalam parayaan Maulid Nabi, tu iyo bid'ah sai'ah tu, iyo dalalah tu, iyo sasek tu. Tapi kalau awak buek acara Maulid Nabi dengan banyak basadakah model ko, dengan baceramah, dengan mandanga zikir sarafal anam, baca ayat suci Al-Quran tadi tu, bisuak kito ka maadokan sunnah Rasul bersama-sama. Tu sunnah tu, Bu. Jamiatur Rahmah, Farikatul Azab, basamo-samo ka Kota Solok, ndak ria kan tu, lo? Supayo tahu urang, oh iyo, banyak urang Piaman ko di Solok mah. Ambo kalau siko tingga satolo Solok, Solok. Tapi ambo tingga di Piaman, bajauah nak main esok pagi. Nah, akhirnya Rasulullah, Bapak Ibu yo, berpulang ke rahmatullah, meninggalkan dua hal, sunnah dan kitab. Kito sebagai manusia, iza tamassaktum lan tadillu bihi abada. Kalau kamu berpegang dengan peninggalanku, maka kamu akan salamaik di dunia ini, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Akhir kata, Bapak Ibu, man anfaqa dirhaman